Helo, dosbarth Dewi, gobeithio bod chi gyd yn iawn ac yn cadw'n saff. Wel, mae gwyliau'r hanner tymor wedi hedfan heibio a fi'n gobeithio'n wir bod chi'n cael amser bendigedig gyda'ch teulu yn mwynhau yr heulwen braf yma. Mae hanner tymor newydd yn dechrau yn yr ysgol ac rydyn ni'n parhau i weithio o adref. Felly, yr hanner tymor yma, rydyn ni'n fod yn edrych ar gwaith ar arwyr. A mae'n bwysig iawn i ni ddiolch i'r arwyr allweddol yn hynny sydd wedi bod yn ein helpu ni trwy'r cyfnod yma. A fi'n siŵr bod chi amryw o arwyr ydych chi'n ddiolchgar amdanyn nhw. Felly eich tasg iaith chi'r wythnos yma ydy creu carden i ddiolch i un o'r gweithwyr allweddol sydd wedi bod yn ei helpu ni yn ystod y pandemig yma, a lle fod unrhyw un ydych chi'n ddiolchgar amdano. Eich gwaith mathemateg ydy siapiau 2D. Bydd yna daflen yn gysylltiedig gyda'r mat. Mae angen chi dorri y siapau allan ac os bosib enwi'r siapiau iawn. Siapiau 2D. Mae ydych chi cylch, sgwâr, petrial, triongl ac ati. Felly ewch ati i dorri nhw allan ac adnabod y siapiau. Eich tasg gwyddoniaeth chi ydy creu enfys. Iawn, mae yna daflen yn gysylltiedig gyda'r mat sy'n dangos cyfarwyddiadau o sut i greu enfys gyda pennau ffelt a papur tisiw. Felly ewch i ati i greu hwnnw. Eich tasg cerddoriaeth, neu eich celfyddydau chi, ydy i wrando ar can diolch sydd gyda cyw iawn. Mae'n gan hynod o hyfryd, ni wedi bod yn gwrando llawer ohoni'n y dosbarth, a rydyn ni eisiau chi berfformio'r gan i ddysgu'r geiriau ac i sylweddoli pwy mae nhw'n diolch amdano. Gweithgaredd iechyd a lles ydy i chi feddwl pwy ydych chi'n ddiolchgar amdano. Rhestrwch nhw neu tynwch llun o'r holl bobl ydych chi'n diolch amdanyn nhw. Yn dyniaethau, rydyn ni eisiau chi adrodd y gweddi diolch. Mae yna weddi diolch yn gysylltiedig gyda'r mat. Rydyn ni eisiau chi adrodd y gweddi allan, oherwydd rydyn ni'n dweud gweddi yn yr ysgol bob dydd yn ydyn ni. Gweddi diolch, ac os ydych chi eisiau, fe allwch chi fynd ati i ail ysgrifennu'r weddi allan ac ei addurno'n hyfryd i chi carhoi o amgylch eich cartref. A wedyn, y dasg digidol ydy creu enfys gan ddefnyddio y rhaglen Paint. Fellwch chi ddefnyddio y rhaglen sydd ar JIT 5 neu defnyddio'r rhaglen Paint sydd ar eich cyfrifiadur chi. A cofiwch rhannu eich gwaith gyda ni ar Teams, ond ni'n wir yn edrych ymlaen i gweld eich gwaith chi. Llythyren yr wythnos hon ydy D. D am diolch. Felly, ewch ati i chwilio am wahanol eitemau sy'n eich cartref chi sydd yn dechrau gyda D. Iawn, dyma Pethau Dwy wedi dod o hyd iddyn nhw yn fy nghartref i. Mae gen i Dafad ac mae gen i Doli. Felly, beth yw'r pethau hyn sydd yn eich cartref chi? Ewch i ffurfio ydy ac ymarfer ffurfio'r geiriau hynny hefyd. A tasg ychwanegol o'r wythnos hon, fel dosbarth Dewi a Sywar, rydyn ni eisiau chi naill llai i dynnu llun ohonoch chi'ch hunain yn dal enfys, neu i ffilmio'ch hunain yn dal enfys yn dweud diolch. Bydd y clipiau yma i gyd yn at ei gilydd i greu un fideo mawr i ddiolch i'r holl gweithwyr allweddol sydd wedi bod yn helpu ni'n ystod y pandemig yma. Felly rydyn wir yn edrych mlaen i gweld eich lluniau chi, a plis danfonwch nhw iddo ni erbyn dydd Gwener. Felly rydyn edrych mlaen i gweld eich lluniau chi ac i glywed eich lleisiau chi'n dweud diolch. Cyn bod fi'n mynd, well i ni gael y bag plastig yma allan mwyn cael canu gyda'n gilydd. Dyma ni'r bag. Wy'n rhoi siglo fe. Chi'n barod gan i? Beth sydd yn y bag? Beth sydd yn y bag? Hei ho di ho, beth sydd yn y bag? O, dewch i fi cael gweld. Dyma'n ffrind bach ni, Mr Urdd. A wythnos yma, roedd i steddfod yr Urdd i fod. Mi'n siŵr bod llawer ohonoch chi wedi bod yn mwynhau, a rwy'n siŵr bod llawer ohonoch chi wedi bod yn gwylio i steddfod T ar y teledu. Felly chi'n barod ni ganu? 1, 2, 3. Hei, Mr Urdd yn dy goch gwyn a gwyrdd, mae hwyl i'w gael ym mhobman yn dy gwmni. Hei, Mr Urdd, tyrd am dro ar hyd y ffyrdd, cawn canu holl ieuenctid Cymru. Arbennig, da iawn chi, a gawn ni un can eto, chi'n barod? Beth sydd yn y bag? Beth sydd yn y bag? Hei ho di ho, beth sydd yn y bag?
Dydw i ddim yn edrych. A dwi'n dewis. Pwy sy'n cofio? Da iawn chi. Adeiladu tŷ bach. Ydych chi'n barod? 1, 2, 3. Adeiladu tŷ bach. 1, 2, 3. To ar ei ben a dyna ni. Sbïo mewn trwy'r ffenest, beth welwn ni? Llygoden fach yn cysgu, sht, da chi. Llygoden fach yn cysgu yn y tŷ. Llygoden fach yn deffro i ffwrdd â hi. Da iawn chi, arbennig. Wel, gobeithio bod chi'n cadw'n ddiogel dosbarth Dewi. Rydw i a Miss Anthony'n gweld eich eisiau chi yn fawr iawn, a cofiwch os ydych chi eisiau unrhyw gymorth yn ystod yr wythnos, rydyn ni ar Teams trwy'r wythnos i'ch helpu chi. Edrych ymlaen i'ch gweld chi cyn bo hir. Hwyl am y tro!